piˇ. Ok, yaꞈ puiˉ liꞈ hkawˇ k'ai guiˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ leh g'a g'a nyi laˇ ve, 16 g'aˇ gaˬ law le. 16 g'aˇ, 17 g'aˇ, awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ leh chehˇ sha chehˇ laˇ. Yaꞈ puiˉ htawˇ kaꞈ le awˬ yanˇ taˇ ve htaꞈ pa taw le liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ. Comment laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, liꞈ hkawˇ, aˬ htoꞈ ma ve liꞈ hkawˇ na gaˇ k'o k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi maˇ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ nyi chehˇ ve naˍ, maˇ liꞈ cawˬ mawˬ le, maˇ liꞈ kaꞈ. Ok, paw liꞈ lawˇ sha kaꞈ chehˇ sha chehˇ ceˇ mehˍ le, paw liꞈ lawˇ sha awˬ chawˇ lonˉ Kaoˍliˇ mvuhˇ miˬ awˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve yoˬ, yawˇ kaꞈ. Paw liꞈ lawˇ sha sho kuiˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, sho kuiˬ tuˬ maˇ cawˬ leh laˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Ok, yuˬ tcuh piˇ taw. 27 g'aˇ gaˬ law, awˬ bon jaˇ mehˍ. สวัสดีค่ะ Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ สวัสดีค่ะ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ-oˬ naˍ. Awˬ maˇ cawˬ la, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ ceˇ mawˬ law le, 8 naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ le, Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ k'o, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'a leh 8 naˍ riˍ leh 35 naˍ riˍ gaˬ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a guiˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh, yaˇ nehˬ hpawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ e ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ nyi ma k'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ liꞈ hkawˇ awˬ piˍ, liꞈ hkawˇ awˬ piˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ mo jaˇ ve le. Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คืนนี้ก็มาร้องเพลงนะคะ คืนนี้มาร้องเพลงลาหูนะคะ Ok, teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la k'o le, ca nyi la maˇ la awˬ lawn le, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ 65 g'aˇ gaˬ law. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีค่ะ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ha lehˬ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve, mo mo teˇ pawˆ k'o, mo maˇ mo teˇ pawˆ k'o mawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Aiˬ bawˬ liꞈ hkawˇ k'aꞈ ne, aiˬ bawˬ ve maˇ g'a bvuhꞈ tawˆ a law. Aiˬ bawˬ ve hk'a teˇ pfuhˆ ne naˍ. สวัสดีเช่นกันค่ะ ติดตามอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนสบายดีไหมคะ กินข้าวหรือยังเอ่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงแล้วนะคะ Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e Laˇ huˍ ve ceh k'a ve yoˬ le, Laˇ huˍ ve ceh, Laˇ huˍ ve ceh k'a ve yoˬ mehˍ. Shehˆ awˇ ngaˇ maˍ gu a ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ hk'a leh, Ngaˬ e haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve kaꞈ htaꞈ k'a gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ e haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu k'a ve le chi teˇ maˬ. Kawˆ ne le bvuhꞈ ve yaꞈ hk'aˇ k'a tawˇ maˇ g'a. Liꞈ hkawˇ piˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ e haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ awˬ piˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'a leh, awˬ e ve awˬ nyi kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw le, sawˉ teˇ ha pa 12 nyi k'o, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ e awˬ nyi te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw cawˬ ve le. Chi awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ e haꞈ pehnˇ ve g'awˇ maˇ peuˬ. Laˇ tcuhˉ hpu shehˉ shiˉ aꞈ kehˬ maˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ e haꞈ ve htaꞈ tehꞈ maˇ g'a. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ e ngaˬ htaꞈ teˇ nyi le hkeuꞈ ve hk'aw yawˇ haꞈ shaˉ liˇ hkeuꞈ ve hk'aw yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ meuꞈ ceh leh, yaˇ paˍ hui g'a ca bvuhꞈ tuˬ, ngaˬ eˬ hoˉ tuˬ hk'a ve. ค่ะ เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงวันแม่นะคะ เป็นเพลงที่พูดถึงความรักของแม่นะคะ Na sha jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, bon jaˇ mehˍ, เสียงเพราะครับ ขอบคุณค่ะ Na sha jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, bon jaˇ mehˍ. Oˇ ngaˬ eˬ-oˬ, a shaꞈ teꞈ teˇ ceuˬ le, yaˇ miˇ dawˇ htaˇ teˇ pawˆ nyi haꞈ shaˉ gaˇ. Hpehꞈ g'a k'o, nawˬ cuˇ g'uiˬ hpu ehˍ, shaiˍ g'a hk'e ceh bon teˇ hk'awꞈ gaˇ. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ eˬ ngaˬ caˇ. Teˇ nyi le hkeuꞈ ve hk'aw yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ meuꞈ ceh leh, yaˇ paˍ hui g'a ca bvuhꞈ tuˬ, ngaˬ eˬ hoˉ tuˬ hk'a ve. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ eˬ ngaˬ caˇ. Teˇ nyi le hkeuꞈ ve hk'aw yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ meuꞈ ceh leh, yaˇ paˍ hui g'a ca bvuhꞈ tuˬ, ngaˬ eˬ hoˉ tuˬ hk'a ve. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ eˬ ngaˬ caˇ. Teˇ nyi le hkeuꞈ ve hk'aw yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ meuꞈ ceh leh, yaˇ paˍ hui g'a ca bvuhꞈ tuˬ, ngaˬ eˬ hoˉ tuˬ hk'a ve. ติดตามทุกเพลง ชอบ ชอบ ขอบคุณค่ะ Saˍ laꞈ ma nawˬ hpawˇ yoˬ laˇ, yoˬ mehˍ, ngaˬ hpawˇ yoˬ le ce. Ngaˬ hpawˇ yoˬ, ngaˬ hpawˇ yoˬ naˬ geh a tcuhˉ zuhˬ a le yoˬ. เสียงเพราะมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงวันแม่นะคะ Liꞈ hkawˇ chi lehˬ, chaw mawˇ mawˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o maˇ kaˇ jaw heˆ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ e ve liꞈ, awˬ pa e ve liꞈ hkawˇ, awˬ e htaꞈ k'a piˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'a leh, ngaˬ pa k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ pa yawˇ k'a leh suhˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ shawˉ pawˍ k'o, k'a leh YouTube awˬ hk'aw lo keu tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ awˬ peꞈ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Mawˇ jaˇ-oˬ ve le, ngaˬ pa k'oˆ yawˇ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ ve ceˇ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ yawˇ leh, saˍ laꞈ yaˇ moˍ le, naˍ caˇ hk'a lo chehˇ ve saˍ laꞈ yaˇ moˍ haꞈ dawˇ liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ pa le, yawˇ maˬ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ geh bvuhꞈ ve yoˬ ceˇ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ maˬ bon uiˍ ve awˬ e awˬ meh k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A laˬ hk'e 35, 36 hk'awꞈ, 37 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ mawˇ jaˇ-oˬ ceˇ le. Ngaˬ pa ngaˬ e maˇ heuˆ sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ k'a maˍ laˇ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Chaw mawˇ สไตล์ a ciˉ chaw mawˇ shaˉ shaˉ-e ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi daꞈ ve yoˬ mehˍ. Tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le. Bon uiˍ ve awˬ e awˬ meh k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ miˇ lehˬ maˇ jaˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon daꞈ leh awˬ e g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh awˬ e hpehꞈ ve le. Teˇ hpaˍ k'o, Yaꞈ nyi bon uiˍ ve awˬ nyi, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˇ uiˍ taˇ mvuh ve yoˬ. Mehˬ hk'aw yoˬ mehˍ. Kaˇ jaw chehˇ laˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaˇ jaw ve yoˬ le, teˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ. Yoˬ mehˍ te le, saˍ laꞈ ma nawˬ hk'aˬ chehˇ ve le. Ngaˬ awˬ hk'aw leh le, ceˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hteˇ mvuhˇ miˬ awˬ, a hpeuˇ Saˍ sai teˇ taw lo chehˇ ve yoˬ. Awˬ e awˬ meh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, hpu yuˬ leh awˬ e veuꞈ maˇ g'a. Ngaˬ g'aw leh ca tuˬ maˇ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ leh gu tuˬ kuˬ maˇ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a ve. Awˬ e aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ cawˬ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ miˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ e maˇ heˆ. G'uiˬsha bon g'a ve chaw ceh tiˉ, awˬ e awˬ meh hpfuhˇ ve yoˬ. Awˬ e awˬ e teˇ htaˇ-oˬ, awˬ bon awˬ bon g'uiˬ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon dawˇ sha gawˬ leh ve, nawˬ hui hk'oˆ naˆ piˇ-oˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ miˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ e maˇ heˆ. G'uiˬsha bon g'a ve chaw ceh tiˉ, awˬ e awˬ meh hpfuhˇ ve yoˬ. Awˬ e awˬ e teˇ htaˇ-oˬ, awˬ bon awˬ bon g'uiˬ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon dawˇ sha gawˬ leh ve, nawˬ hui hk'oˆ naˆ piˇ-oˬ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ chawˇ dawˇ le le maˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve ngaˬ g'aw maˇ g'a mehˍ. Maˇ kaˇ jaw mehˍ saˍ laꞈ ma, teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ sheˍ le. สารวัตรผมยาวสวยมาก เสียงก็เพราะด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แต่งเพลงเก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ Maˇ kaˇ jaw mehˍ saˍ laꞈ ma, awˬ e htaꞈ nyi ma haˍ jaˇ neˇ. Ngaˬ liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ k'a-oˬ ve yoˬ le. K'a leh Face, YouTube awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ le, teˇ hpaˍ ca na hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shawˉ pawˍ k'o, liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ peˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mawˇ jaˇ peuˬ ve le. Ngaˬ hui maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ 30 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve le, 30 40 hk'awꞈ. Tcuhˉ kuiˬ daꞈ ve teˇ pawˆ k'a maˍ laˇ sheˍ le, teˇ hkiˇ a ciˉ maˬ. ไพเราะมากเลย คืนนี้แต่งตัวสวยจัง ขอบคุณค่ะ วันนี้แบบแต่งตัวแบบแอ๊บแบ๊วมาก ใส่คิตตี้นะคะ Awˬ e hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ cawˬ yoˬ. Yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma chehˇ yoˬ yoˬ le. Awˬ e hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo. Teˇ k'o k'a shaˍ le. Yaꞈ nyi bon uiˍ ve awˬ nyi, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ pa yaꞈ miˇ teˇ hpaˍ, taˇ uiˍ taˇ mvuh ve ยังไม่พอร้องเพลงเพราะอีกด้วย เก่งมากๆ ขอบคุณค่ะ สาวมาเป็นคนบ้านไหนคะ อยู่บ้านข้าวแท่งนะคะ อยู่อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ Awˬ e awˬ meh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, hpu yuˬ leh oˇ e vuiˬ maˇ g'a, g'awˬ leh ca tuˬ maˇ cawˇ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Daꞈ leh gu tuˬ hpu maˇ cawˇ htawˇ, g'a ga leh naˆ tsuhˇ gu laˇ ve, awˬ e aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ cawˇ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ miˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ e maˇ heˆ. G'uiˬsha bon g'aˇ ve chaw cehˇ tiˉ, awˬ e awˬ meh pfuhˇ ve yoˬ. Awˬ e awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon awˬ bon uiˍ jaˇ meh. G'uiˬsha bon dawˇ sha gawˬ le ve, nawˬ hui hk'oˆ naˆ piˇ-oˬ meh. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ miˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ e maˇ heˆ. G'uiˬsha bon g'aˇ ve chaw cehˇ tiˉ, awˬ e awˬ meh pfuhˇ ve yoˬ. Awˬ e awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon awˬ bon uiˍ jaˇ meh. G'uiˬsha bon dawˇ sha gawˬ le ve, nawˬ hui hk'oˆ naˆ piˇ-oˬ meh. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ-oˬ meh. Liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ maˬ hk'a leh chi hk'e te k'a ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ piˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi teˇ hkui ve yaˇ nyi teˇ hpaˍ leh maˇ kaˇ jaw heˆ le. Ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ pa aˉ htaˇ soˍ laˇ ve yoˬ. Soˍ laˇ leh k'a ve yoˬ le. Yawˇ k'awꞈ ve kaꞈ liꞈ hkawˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi soˍ laˇ k'oˆ laˇ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te k'awꞈ k'a leh k'a maˍ laˇ meh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ meh, awˬ bon jaˇ meh, aˉ viˉ na leh. Ngaˬ k'o, ngaˬ e geh maˇ g'a chehˇ leh nyi ma haˍ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ. Nyi ma haˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ kaꞈ ngaˬ e geh maˇ chehˇ a ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ ca vaꞈ chehˇ ve, yawˇ hk'a leh ngaˬ e awˬ hk'a leh ceˇ hehˇ chehˇ ve yoˬ meh. Ngaˬ ceˇ maˬ awˬ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo kanˉ te chehˇ ve ceˇ maˬ awˬ chehˇ ve k'awˇ hk'awꞈ a laˬ hk'e k'awˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ la ve le. 2012 hk'awꞈ 13 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ ceˇ maˬ awˬ chehˇ leh ngaˬ e geh maˇ g'a chehˇ le hk'a dehꞈ. Taˇ taˇ htaˇ k'o, cawˇ yehˬ hoˆ a htaˇ k'o, taˇ taˇ htaˇ k'o k'oꞈ e leh guiˇ chehˇ ve yoˬ le. Maw maˇ maw teˇ pawˆ k'oꞈ e chehˇ ve. Chi teˇ hkui hk'aˬ leh maˇ k'oꞈ e k'oˆ yehˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. K'oꞈ e htaˇ kaꞈ awˬ lawn k'o โควิด te leh suh maˇ k'oꞈ e tcuh laˇ le. K'oꞈ e kaꞈ g'a kaꞈ to k'oˆ laˇ ve le. 14 nyi โควิด a naˍ htaꞈ pa taw leh maˇ te toˇ ve le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'aw lo chi hk'e pa taw leh chehˇ ve ce yoˬ le. Chi mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ meh, saˍ laꞈ ma na sha jaˇ meh, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ meh. Bon jaˇ meh, a shu maˆ le. พี่น้องอาข่า paˍ le le, awˬ bon jaˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh le, nawˬ chi maˬ g'a laˇ. ทำงานอะไรครับ ทำงานที่มูลนิธิค่ะ ทำงานที่พระคริสต์ธรรมนะคะ รับใช้ที่พระคริสต์ธรรมค่ะ Teˇ pawˆ yaˇ nehˬ ve k'awꞈ k'a maˍ laˇ le. Ngaˬ e k'o, mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ k'oˆ kaꞈ ve le. Ngaˬ e k'o ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve meh, saˍ laꞈ ma-oˬ. ขอบคุณค่ะ ชอบเพลง ชอบเพลง Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ miˬ guiˬ pawˆ ve yoˬ meh le, maˇ miˬ guiˬ 100%. Ca k'oꞈ e chehˇ laˇ. Awˬ bon jaˇ meh. Laˇ, yawˇ yoˬ laˇ. Viˉ ca k'oꞈ e kaꞈ chehˇ a law le. Bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Tawˇ yaw daꞈ hpehꞈ ve yoˬ leh กดไลค์ กดแชร์ te hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le na leh, เสียสละ le le ca na la ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ kaꞈ โควิด te leh k'o yaꞈ laiˉ hk'awꞈ laiˉ pawˆ va hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ miˬ guiˬ guiˇ gaˇ ve ngaˬ paw kuiˬ le ngaˬ maˇ miˬ guiˬ paw ve yoˬ mehˍ. Maˇ miˬ guiˬ chaw yoˬ le. Hk'e kaꞈ maˇ liꞈ maˇ shiˍ le. Yaˇ ehˉ htaˇ hteˇ miˬ guiˬ yaꞈ la leh, maˇ miˬ guiˬ naˍ caˇ hk'aˆ lo chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ htaˇ k'o naˍ caˇ hk'aˆ awˬ paw ve ngaˬ kaꞈ le. Maˇ miˬ guiˬ paw leh, mvuhˇmiˬ suhˍ shaꞈ jaˇ leh a shu htaˇ awˬ haˍ g'awˇ leh le, htaˇ miˬ guiˬ paw yaꞈ la, hpaw yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh teˇ hkui k'o, htaiˇ liꞈ kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Maˇ k'oˆ peꞈ kaꞈ. ขอให้พระเจ้าอวยพรและคุ้มครองครอบครัวสามารถค่ะ ขอบคุณมากค่ะ na miˇ si. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh, liꞈ hkawehˉ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ Facebook hk'aw lo keu, k'a keu ve yoˬ le. Ngaˬ ve YouTube hk'aw lo kaꞈ keu a ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ yawˇ naˍ taˍ k'a ve yoˬ. Liꞈ hkawehˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ, yawˇ bvuhꞈ a ve le. Ngaˬ teˇ pawˆ ngaˬ dawˇ cawˇ leh ngaˬ yawˇ bvuhꞈ k'ai piˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawehˉ chi teˇ maˬ ngaˬ liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a gaˇ k'oˆ piˇ leh, yawˇ kaꞈ a nuˇ yaˇ laˇ leh k'a ve yoˬ le. Haꞈ chaw ehˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ dawˇ cawˇ chehˇ law le, liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ daꞈ le le nyi ma haˍ ve yaˇ nehˬ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ chaw ehˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'a maˍ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, k'a g'a k'o teˇ geh k'a guiˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ne saˍ laꞈ ma, Laˇ pa awˬ chehˇ ve, chehˇ leh na chehˇ ve, awˬ bon jaˇ awˬ bon jaˇ. Laˇ pa awˬ chehˇ ve ce, Laˇ pa awˬ chehˇ ve yoˬ ce le, a viˉ ma na heh. Awˬ bon jaˇ mehˍ. ใช่ค่ะ คนข้างๆ สามีค่ะ k'oˆ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Hoˍ ponˇ hk'aˆ, hoˍ ponˇ hk'aˆ chehˇ, hk'aˆ lo chehˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Law suhˉ Laˇ huˍ naˆ ce le. Naˍ shaˍ jaˇ mehˍ. Caˬ tehꞈ laˇ, caˬ tehꞈ k'o naˍ. Hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ maˇ cawˬ leh g'aw maˇ g'a le, g'aw yaꞈ e k'o, venˇbaˆ hpehꞈ la mehˍ. Hkawˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Teˇ hkawˇ k'a ve naˍ shaˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ teˇ ca geh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ le. สมบัติ จติป่า เสียงดีและเพราะมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟังแล้วคิดถึงทางบ้านใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. เสียงเพราะมากเลยค่ะ น้องอยู่เชียงราย น้องอยู่เชียงรายค่ะ ค่ะ naˬ miˇ siˉ le. Ngaˬ kaꞈ ceˇ haiˇ chaw yoˬ le, awˬ tehˬ tehˬ k'o ceˇ haiˇ chaw yoˬ mehˍ. เวียงป่าเป้า chehˇ ve, อำเภอเวียงป่าเป้า le. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh le, yaˇ nehˬ ve k'a guiˇ a shaˍ le, yaˇ nehˬ ve kaꞈ maˇ k'a mawˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ nehˬ ve na gaˇ hehˇ le. A ma liꞈ hkawˇ na gaˇ k'oˆ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'a g'a k'o k'a maˍ laˇ le. ร้องเพลงตำส้มให้ฟังหน่อย Oˬ, hpoꞈ moˍ shi teˇ caˇ ve hpoꞈ moˍ shi k'o ve ngaˬ bvuhꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ bvuhꞈ leh k'aˍ ve ngaˬ hui maˇ k'aˍ ve le. Htaiˇ ve peh tawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ ve peˆ peˆ maˇ heˆ le, ngaˬ hui a ciˉ ciˉ k'awꞈ hpeuˇ ve na gaˇ laˇ. ขอบคุณค่ะ Awˬ bon jaˇ mehˍ คุณเต้ ส้มตำ na gaˇ ve laˇ oˬ. Hpoꞈ moˍ shiˍ teꞈ caˇ ve na gaˇ ve ceˇ le teˇ hpaˍ. Ngaˬ ve Facebook hk'aw lo keu ve yoˬ mehˍ, ha lehˬ tuˬ te laˇ ve le chi teˇ hkui โควิด a naˍ te leh laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ le hpehꞈ bawˬ chehˇ. Oˇ hk'e te leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ piˇ g'uiˬ piˇ dawˇ leh, g'uiˬ yaw tuˬ te laˇ ve mehˍ, g'uiˬ yaw tuˬ te maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ขอเพลง te maˇ g'a ครับ ได้เลยค่ะ Oˬ, chaꞈ chai laˇ. Bon jaˇ chaꞈ chai, nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ laˇ. Te maˇ g'a. K'a te chehˇ ve yoˬ le, a cawˇ jaˇ lo nawˬ lawˬ ve. Chi teˇ hkui k'a te chehˇ ve te maˇ g'a k'oˆ ve, a tehˉ k'aˍ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a gaˇ ve yoˬ. A tehˉ k'aˍ ve le. เพลงน่าฟังมากเลยอาจารย์ ขอบคุณค่ะ โลกสูงค่ะ Caˇ k'o ve ehˉ liꞈ hkawˇ k'a nyi. Caˇ k'o ve ehˉ maˇ g'a bvuhꞈ a le, caˇ k'o ve ehˉ cawˬ laˇ cawˬ naˉ hpe. Teˇ hkui hpfuhˇ a nyi le cawˬ naˍ. Liꞈ hkawˇ chi kaꞈ ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Chaꞈ chai nawˬ teˇ maˇ heˆ le, ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ le liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ. leh nawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve chi teˇ co-e nawˬ k'o teˇ k'oˆ cawˬ htawˇ, teˇ co-e bon g'aˇ va kuiˬ maˇ heˆ lawˬ te leh dawˇ dawˇ ce. Teˇ maˇ g'a hk'aˬ ma sheˍ leh caˇ htawˇ, miˇ-ehˍ hoꞈ nawˬ leh shu ve hpehꞈ bawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ cawˇ ve, dawˇ nawˬ shu k'oˆ caˇ k'awꞈ miˇ la ve, baˆ daꞈ ve shu hk'a suhˉ k'ai peuˬ htawˇ, miˇ-ehˍ hoꞈ dawˇ hpfuhˆ dawˇ nawˬ teˇ nyi, nawˬ k'awꞈ la teˇ yanˇ, ngaˬ ve baˆ maˇ taˍ, nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ leh lawˇ chehˇ-oˬ. ร้องด้วยกันค่ะลูก Bon taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. Ngaˬ haꞈ hk'e nawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve chi teˇ co-e nawˬ k'o teˇ k'oˆ cawˬ htawˇ, teˇ co-e bon g'aˇ va kuiˬ maˇ heˆ lawˬ. Bon taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. Ngaˬ haꞈ hk'e nawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve chi teˇ co-e nawˬ k'o teˇ k'oˆ cawˬ htawˇ, teˇ co-e bon g'aˇ va kuiˬ maˇ heˆ lawˬ. Bon taˍ ve, bon taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. Ngaˬ haꞈ hk'e nawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve chi teˇ co-e nawˬ k'o teˇ k'oˆ cawˬ htawˇ, teˇ co-e bon g'aˇ va kuiˬ maˇ heˆ lawˬ. Nyi ma laˬ chehˇ naˍ, teˇ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ dawˇ cawˇ a ce le. Teˇ hpaˍ hpaˍ oˬ haꞈ chehˇ naˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma shiˍ ehˉ naˍ chehˇ naˍ le, teˇ g'aˇ le le. เพราะมากค่ะ Bon jaˇ mehˍ. พี่คะ ชื่อเพลงอะไรคะ ชอบความหมายมากเลย อ๋อ อันนี้ชื่อเพลงว่า Te maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve yoˬ le. YouTube awˬ hk'aw lo Te maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. ต้นฉบับ kaꞈ Te maˇ g'a-oˬ te bvuhꞈ ve yoˬ le. Ca na hpehꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ k'a ve le ต้นฉบับ k'o. Cover ve k'o ngaˬ teˇ caˉ k'awꞈ k'a ve le, Te maˇ g'a-oˬ te bvuhꞈ piˇ a tawˆ la ve yoˬ le. Ngaˬ k'a ve kaꞈ cawˬ ve YouTube awˬ hk'aw lo. เพลงนี้ชอบมาก เพลงนี้ชอบมากเลยใช่ไหมคะ Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ pawˆ maˇ liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a cawˇ naˍ, liꞈ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, shinˉ nyi leh chaw maˇ lawˬ teˇ geh le, teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˍ ve haˉ aw taˍ leh liꞈ hkawˇ na la ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A yehˬ hk'e te k'a guiˇ k'ai ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'a tuˬ ve liꞈ hkawˇ yoˬ. Nawˬ lawˇ paˍ k'a tcuhˉ. Yawˇ k'aꞈ k'oˆ piˇ ve yaꞈ sheh htaˇ le, yawˇ k'a ve le, a ciˉ te taw k'a ve yoˬ yaꞈ htaˇ kaꞈ. Hk'a dehꞈ k'a maˇ puiˉ leh le, yawˇ k'a maˍ laˇ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a dehꞈ k'a maˇ puiˉ ve liꞈ hkawˇ. K'a puiˉ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ ve le. K'a puiˉ ve yoˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ leh, a ciˉ hki maˇ hawˍ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ ve le. Liꞈ hkawˇ teˇ peuˬ ca taˍ le. Oˇ ve a nyi ma k'oˆ leh oˇ ve, ngaˬ baꞈ baꞈ suhˉ htaˇ ve, oˇ ve liꞈ hkawˇ naˆ tawˆ ve teˇ peuˬ law sheˍ mehˍ. Liꞈ hkawˇ teˇ peuˬ ฟังเพลงนี้แล้วคิดถึงเสมอมากเลย เอา ถ้าคุยกันก่อนค่ะ Taˇ k'o teˇ geh chehˇ sheˍ le, a yehˬ k'a guiˇ liꞈ hkawˇ. น่ารักจัง อ๋อ ขอบคุณมากครับ นาเซ นานา ใครอกหักมาทางนี้นะคะ เดี๋ยวจะร้องเพลงแบบซึ้งๆให้ฟัง เพลงอกหักเศร้าๆ A ma liꞈ hkawˇ k'a cawˇ naˍ le. Liꞈ hkawˇ pawˆ a nyi a caꞈ teˇ peuˬ. Tawˇ yaw daꞈ hpehꞈ ve mehˍ, น่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเพลง เอา ขอเพลง ขอเพลงอะไรคะ ขอเพลงอะไรครับ A ma liꞈ hkawˇ na gaˇ ve le. Paw liꞈ ca k'aw k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Na awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Na mi laˇ sheˍ liꞈ hkawˇ leuˆ chehˇ ve mehˍ. Liꞈ hkawˇ maˇ gawˬ le yaꞈ puiˉ haˉ le. K'awꞈ peˇ ส้มตำ na te bawˬ. Oˬ, ได้เลย ha k'aꞈ maˍ piˇ a nawˬ teˇ pawˆ. ส้มตำ Hpoꞈ mo shi teˇ caˇ ve paˍ na gaˇ laˇ. Teˇ pawˆ k'a maˍ laˇ shaˍ mehˍ. G'uiˬ zawˬ jaˇ chehˇ le teˇ hpaˍ na gaˇ ve law. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ, liꞈ hkawˇ boˆ baˆ e ve liꞈ hkawˇ le. OK na, hpoꞈ mo shi te เพลงส้มตำ k'a maˍ laˇ le Laˇ huˍ ve version. คิดถึงตอนเป็นสาวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ อันนั้นแน่ เคยอกหักใช่ไหมพี่ อกหักค่ะ ฝันให้ไกลไปให้ถึง อกหักเหรอ Teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ piˇ le, ยังค่ะ ยังไม่มีนะคะ Haꞈ daꞈ leh maˇ g'a daꞈ ve, haꞈ daꞈ leh maˇ g'a daꞈ ve chaw, haꞈ daꞈ leh maˇ g'a daꞈ ve chaw laˇ. ส้มตำ k'a te laˇ. ส้มตำ hpoꞈ mo shiˍ teˇ caˇ ve awˬ k'a maˍ laˇ ce le chi teˇ pawˆ. Ngaˬ awˬ hpawˇ yawˇ k'a puiˉ a le chi maˬ yawˇ teˇ geh. Ngaˬ maˇ nawˇ daꞈ ve. Hpoꞈ mo shiˍ teˇ caˇ ve hpoꞈ mo shiˍ. ผมก็อกหักมาครับ อกหักจากเมียใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปฟ้องเมียแล้ว Tawˇ yaw daꞈ hpehꞈ a le yaꞈ puiˉ ha lehˬ a k'a te guiˇ a le. Chehˇ bawˬ k'o liꞈ hkawˇ na la mehˍ. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ k'a maˍ laˇ le. Pawehˇ te, pawehˇ te. Ngaˬ pawehˇ maˇ te puiˉ leh maˇ te maˍ laˇ ve le. มีแล้วค่ะ นี่สามีนะคะ Pawehˇ maˇ te puiˉ leh te maˍ laˇ ve. Hpoꞈ mo shiˍ teˇ caˇ ve hpoꞈ mo shiˍ, hpoꞈ mo shiˍ teˇ caˇ ve hpoꞈ mo shiˍ. Naˍ baˆ g'uiˬ kaꞈ piˉ a ciˉ kuiˬ a, a ciˉ kuˬ k'oˍ k'awehꞈ kaꞈ kuiˬ leh, g'aˇ kuiˬ nuˬ kaꞈ kuiˬ ve. A lo lo, hpehꞈ ve mehˍ ve suhˉ laˇ yoˬ. Hpoꞈ mo shiˍ teˇ caˇ ve hpoꞈ mo shiˍ, hpoꞈ mo shiˍ teˇ caˇ ve hpoꞈ mo shiˍ. Naˍ baˆ g'uiˬ kaꞈ piˉ a ciˉ kuiˬ a, a ciˉ kuˬ k'oˍ k'awehꞈ kaꞈ kuiˬ leh, g'aˇ kuiˬ nuˬ kaꞈ kuiˬ ve. A lo lo, hpehꞈ ve mehˍ ve suhˉ laˇ yoˬ. Lehˬ boˆ hk'aˬ le heˆ a ve yoˬ le, lehˬ boˆ hk'aˬ le. สะใจ jaˇ mehˍ ceˇ k'oˆ leh yoˬ le, สะใจ paˍ k'oˆ leh, lehˬ boˆ สะใจ jaˇ mehˍ k'oˆ ve yoˬ a. โอเค พอแล้ว เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว พร้อมมากครับ ต้องให้อาหมีร้องแล้ว ต้องให้อาหมีนะเสมานะครับ Bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ. Na leh pyawˬ chehˇ ve nyi sha chehˇ-oˬ laˇ le, ca k'awꞈ nyi hpehꞈ ve. Yaꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ. Oˇ ve maˇ miˬguiˬ chaw teˇ hpaˍ maˇ shiˍ sheˍ le, oˇ ve naˍ paˉ g'uiˬ k'oˆ ve awˬ hk'a leh, htehˇ miˬguiˬ k'o naˉ pa chi ve htehˇ hkawˇ le. Oˇ ve aˉ lehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le, aˉ lehꞈ awˬ g'uiˬ te a ve, aˉ lehꞈ ngaˇ te a ve le, ngaˇ aˉ lehꞈ g'uiˬ le. Ngaˇ te a ve oˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˍ paˉ kaꞈ piˉ k'oˆ ve, kaꞈ piˉ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Kaꞈ piˉ kaꞈ oˇ ngaˇ kuiˉ oˇ hk'e ve yoˬ le. Laiˉ ceuˬ te a ve oˇ hk'e ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˇ kuiˉ g'uiˬ k'oˆ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o naˉ pa ra k'oˆ chehˇ ve. Naˉ pa ra k'oˆ chehˇ ve le. Naˉ pa ra hk'e leh laˇ awˬ hkawˇ maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ. Hk'e te leh ngaˇ kuiˉ g'uiˬ k'oˆ piˇ a ve, ngaˇ kuiˉ g'uiˬ le, ngaˇ kuiˉ nuˬ k'oˆ piˇ a ve, nuˬ jaˇ leh yawˇ awˬ hk'e kaꞈ mehˍ ve naˉ. Ca leh boˆ liꞈ hkawˇ laˬ maˇ k'a puiˉ ve a. Liꞈ hk'oˆ pehꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te hk'aˬ teˇ maˬ k'a tuˬ maˇ shiˍ le teˇ peuˬ law sheˍ. Ngaˬ oˇ ve liꞈ hk'oˆ peꞈ meh hk'a te leh choˬ oˇ Yaˇ maˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Na, chi ve k'a chi ve, yaꞈ htaˇ oˇ ve a ma k'oˆ le, liꞈ hk'oˆ peꞈ k'a k'oˆ ve. Na ngu suhˉ ve k'oˆ ve liꞈ hk'oˆ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh k'a maˍ laˇ ve yoˬ. ขอเป็นโควิด k'awꞈ ve พูด รอไม่ได้ค่ะ รอไม่ได้นะ ขออภัยนะ โควิด เดี๋ยวรอบหน้านะครับ รอบหน้า Chu jaˇ le ngaˬ chu. รอบหน้าจะร้องเพลง ขอจะเล่นโบ Saˍ laꞈ leh bawˆ ve k'a maˇ g'a le yoˬ ve liꞈ hk'oˆ. รอบหน้าครับ รอบหน้า Teˇ pawˆ k'awꞈ live htaiˍ k'a maˍ laˇ mehˍ. Na ngu suhˉ ve k'oˆ ve k'a gaˇ ve yoˬ mehˍ. K'a g'a ve hehˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Na ngu suhˉ ve k'oˆ ve liꞈ hk'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ k'o, teˇ geh chehˇ leh liꞈ hk'oˆ k'a guˇ a le. Lawˬ laˇ nyi le, a ma liꞈ hk'oˆ k'a, aˬ htoꞈ ma liꞈ hk'oˆ na gaˇ ve le k'a g'a k'o k'a maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีค่ะ Awˬ ve kaꞈ shiˉ-e, awˬ cehˬ awˬ hpaˇ awˬ teˇ awˬ pfuhˇ k'a tuˬ htawˇ, nyi sha jaˇ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Liꞈ mawˬ jaˇ naˍ mawˬ ve-oˬ, haꞈ lo deˬ jaˇ leh, nawˬ htaꞈ g'awˇ leh chaw kaˇ ve pehˇ hk'a peuˬ htawˇ, maˇ suh maˇ k'aw, nuˇ hawˬ hk'aw ceh viˉ hpoˆ paw lawˬ, naˍ ngawˬ suhˉ ve, naˍ ngawˬ maˇ eˉ hawˬ, suhˉ ve hk'aw ve suhˉ ve nawˬ hpehꞈ htawˇ, shu maˇ chehˇ gaˇ, shu maˇ chawˇ gaˇ, awˬ meh lo jaˇ, naˍ ngawˬ suhˉ ve, awˬ tawꞈ maˇ ceˇ hawˬ, shu k'oˆ ve hk'aw tcuh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ maˇ kaˇ gaˇ, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ, haꞈ ve nyi ma hk'aw lo awˬ tawꞈ maˇ g'uiˬ kaꞈ dawˇ kaˇ yoˬ. ขอเพลงลมลาหูค่ะ ได้เลยจ้า Na sha jaˇ mehˍ, sha maˇ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ ha lehˬ a k'a yaˇ nehˬ ve liꞈ hkawˇ k'a gaˇ le. Tawˇ teˇ pawehˇ htaˇ bon hkawˇ ve k'a maˍ laˇ mehˍ. ชอบอาจารย์ทั้งสองมากค่ะ ชอบมากๆเลยครับ ขอบคุณค่ะ Awˬ ve kaꞈ shiˉ-e, awˬ cehˬ awˬ hpaˇ awˬ teˇ awˬ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, nyi sha jaˇ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. ve เนื้อเพลง k'awꞈ te leh เพลงลม naˍ ce. เพลงนี้ เพลงนี้พี่ชอบมากค่ะ พี่ปอร้องได้เหรอคะ พี่ปอเป็นพี่น้องกะเหรี่ยงนะคะ แต่ชอบเพลงลาหูใช่ไหม ขอบคุณมากนะคะพี่ Oˇ ve เพลงลม k'oˆ ve, ngaˬ meh hk'aˬ kaꞈ baˆ leh ดีเจขอเพลงมา ติดปะลง ดีเจขอเพลงอะไรก็ได้แต่เพลงมามา อ๋อ เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหม เพลงลม k'oˆ ve, oˇ ve ngaˬ เนื้อเพลง maˇ tawˆ la le le-oˬ. Comment leh teˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ leh. Teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le ngaˬ เพลงลม k'oˆ ve, mvuhˇ haw k'oˆ ve liꞈ hkawˇ. Hkiˇ ca piˇ nyi. เพลงลม Ngaˬ เนื้อเพลง cawˬ ve k'o, cawˬ la cawˬ la. เพลงลม k'oˆ ve, hk'aˬ ve le? Awˬ, chi teˇ maˬ maˇ heˆ neˬ. A heˆ laˇ. เพลงลม Oˇ, ngaˬ naˆ hpehꞈ hk'a paˍ le neˬ. Awˬ, เพลงลม OK OK. เพลงลม เพลงลม ceˇ. K'a nyi meh. OK, k'a maˍ laˇ, k'a maˍ laˇ. Teˇ pawˆ law sheˍ le. Awˬ hkawˇ, awˬ hkawˇ, hkawˇ daꞈ jaˇ meh. Haꞈ ve aˉ g'uiˬ ha, Laˬ hkiˬ laˆ k'a taˍ ve, ngaˬ maˇ bvuhꞈ tawˆ a le k'a g'a ve yoˬ hk'e kaꞈ, a ciˉ ciˉ เนื้อเพลง hk'e ve maˇ tawˆ g'a le. Liꞈ mehˆ maˇ tawˆ g'a teˇ pawˆ k'a maˍ laˇ. Bvuhꞈ kaˉ sheˍ, bvuhꞈ kaˉ sheˍ. Haꞈ ve aˉ g'uiˬ ha kaˇ chu ve ehˉ tuˬ hk'e bvuhꞈ kaˉ. Ngaˬ meh hk'a kaꞈ baˆ leh เพลงลม. Teˇ peuˬ law sheˍ meh, ดีเจอยู่บ้าน Tiˉ paˍ lo, tiˉ paˍ lo, tiˉ paˍ lo. อยู่สันทรายครับ สันทราย chehˇ ve yoˬ. อยู่สันทรายครับ ขอบคุณค่ะ คุณเต้นะ Chi mvuh la puiˉ caꞈ le awˬ bon jaˇ meh. เพลงลม k'oˆ ve ngaˬ เนื้อเพลง hk'a dehꞈ maˇ tawˆ g'a. Teˇ kehˬ ve yoˬ maˇ. Teˇ kehˬ ve yoˬ maˇ. Teˇ kehˬ ve yoˬ maˇ. ฟังอยู่คริสตจักรป่าตอง ปูป้อง ป่ามาพาด อ๋อ อำเภอป่ามา อำเภอแม่ ป่ามาพาดใช่ไหม ป่า อำเภอ A ciˉ maˇ tawˆ g'a daꞈ laˇ ve le liꞈ hkawˇ เนื้อเพลง Zuhꞈ maˇ ehˉ. Chi teˇ pawˆ hk'a leh oˇ ve awˬ nyi ma awˬ chawˇ le, oˇ ve g'awˬ lawˬ laˇ ve เพลงลม k'oˆ ve, mvuhˇ haw k'oˆ ve na gaˇ ceˇ le. Chi teˇ maˬ k'a maˍ laˇ shaˍ meh. Zuhꞈ maˇ ehˉ. Zuhꞈ maˇ ehˉ meh hk'aˬ hk'e le. Mvuhˇ haw k'oˆ ve le, เพลงลม k'oˆ ve k'a maˍ laˇ meh. เพลงวาแม่ลาหูนะ ก็มีเยอะมากเลยนะคะ ไลฟ์ที่แล้วอะ Ngaˬ วาแม่ ve liꞈ hkawˇ teˇ teˇ chi maˍ k'a ve yoˬ le. Ca k'awꞈ yawˇ nyi hpehꞈ ve le ngaˬ Facebook hk'aw lo. ติดตาม ขอบคุณค่ะ เป็นกะเหรี่ยงรอบหน้าครับพี่ เป็นกะเหรี่ยงรอบหน้าได้ครับ Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ k'ai g'a chehˇ-aw naˉ le, liꞈ hkawˇ chi ngaˬ pa ve yoˬ le, liꞈ hkawˇ ehˉ mvuhˇ haw k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Facebook awˬ hk'aw lo keu-a ve cawˬ ve yoˬ le, YouTube awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ. Ca na hpehꞈ ve yoˬ. ลองเล่นดีๆ สาระ maˇ k'oˆ chehˇ ve law. เสียงดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คู่สร้างคู่สอง สามัคคีกันดี ใช่ค่ะ ให้เขาเล่นคีย์บอร์ดนะ เราก็ร้องเพลง ขอบคุณค่ะ ฟังที่จากปางตอง หมู่ 2 ตำบลนาโป่งหอม อำเภอบางปะพาด จังหวัด อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ สนใจมากใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ของฟังเพลงไหม ของฟังเพลงวันแม่ครับ คืนนี้หนึ่งเพลง แล้วเพลงวันแม่เจ้ อ่ะ โทรมา คืนนี้ขอฟังเพลงวันแม่ ครับ คืนนี้หนึ่งเพลง ลาหู ครับ 25 ดีเจให้แฟนร้องบ้างได้ไหม จริงๆ ไม่ใช่ดีเจนะ ดีเจไม่แม่ ไม่ใช่ดีเจนะ โอ้ โคตรด่าเจ้าแม่ตะละมอบูจ้า เดี๋ยวจะได้มาครับ ปะเตมาครับ ไปปะ โอ้ เอวิลิโคเตมาครับ มาละเลย กะอยู่แม่ อย่าเพิ่งเลย ชิมาเจโมดาวิโย โอ้ เอลิโค Ngaˬ e haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. เหรอ มีผู้หญิงใส่เสื้อขาวอยู่ด้านหลังครับ เหรอคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ Liꞈ hkawˇ suhˉ yaꞈ tawˆ ve na sha jaˇ mehˍ awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ ehˉ htaiˇ ve htaꞈ na sha ve mawˬ k'o le, Laˇ huˍ ve k'awꞈ yaꞈ tawˆ a leh, k'awꞈ peh tawˆ a leh k'awꞈ k'a ve yoˬ le. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le te ve maˇ ceuˬ le, ngaˬ kaꞈ te jawˬ chehˇ ve yoˬ. ไปแล้วห้า ต้องหันหลัง หันหน้าไป Kawˆ hu laˇ ve yawˇ kawˆ hu laˇ ve maˇ heˆ le, maˇ cawˬ. Ngaˬ e haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve le, teˇ maˬ k'a maˍ laˇ shaˍ yaꞈ puiˉ. เพลงนี้ก็เป็นเพลงแม่นะคะ Ngaˬ e haꞈ pehnˇ ve ภาษาไทยก็คือความรักของแม่นะคะ Oˇ, ngaˬ e haꞈ pehnˇ ve g'awˇ maˇ peuˬ. Laˇ tsuhˇ hpu shaiˉ shiˉ aꞈ kehˬ maˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ e haꞈ ve htaꞈ tehꞈ maˇ g'a. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ e ngaˬ htaꞈ teˇ nyi le hkui ve hk'aw yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ meuˇ jehˇ leh, yaˇ paˍ hui g'a ca bvuhꞈ tuˬ, ngaˬ e hoˉ tuˬ hk'a ve. Oˇ, ngaˬ e awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Dawˇ sha ha lehˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ mehˍ. Nyi ma hk'aw liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'aˬ lehˬ taˍ uiˍ yawˆ yaˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ e ngaˬ htaꞈ teˇ nyi le hkui ve hk'aw yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ meuˇ jehˇ leh, yaˇ paˍ hui g'a ca bvuhꞈ tuˬ, ngaˬ e hoˉ tuˬ hk'a ve. Awˬ e liꞈ hkawˇ na sha jaˇ. Liꞈ hkawˇ chi ve awˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ Facebook hk'aw lo keu a ve k'o cawˬ. Nyi ma kaꞈ haˍ jaˇ mehˍ saˍ laˍ ma. Liꞈ hkawˇ awˬ e, awˬ e ve liꞈ hkawˇ leh nyi ma haˍ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ nyi haꞈ shaˉ gaˇ. Hpehꞈ g'a k'o, nawˬ tuˬ g'uiˬ hpu ehˍ, shaiˍ yaꞈ hk'e te bon teˇ hk'awꞈ gaˇ. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ eˍ ngaˬ htaꞈ teˇ nyi le hkui ve hk'aw yawˇ haꞈ shaˉ la ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ jehˇ leh, yaˇ paˍ haˉ g'a taˇ bvuhˇ tuˬ, ngaˬ eˍ hoˉ tuˬ hkanˍ ve, ngaˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ eˍ ngaˬ htaꞈ teˇ nyi le hkui ve hk'aw yawˇ haꞈ shaˉ la ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ jehˇ leh, yaˇ paˍ haˉ g'a taˇ bvuhˇ tuˬ, ngaˬ eˍ hoˉ tuˬ hkanˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ jehˇ leh, yaˇ paˍ haˉ g'a taˇ bvuhˇ tuˬ, ngaˬ eˍ hoˉ tuˬ hkanˍ ve, ngaˬ eˍ hoˉ tuˬ hkanˍ ve. เพลงนี้ขอชื่อเพลงนี้ได้ไหมครับ อ๋อ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Ngaˬ eˍ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve le, YouTube awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ. Ngaˬ eˍ haꞈ pehnˇ ve te bvuhꞈ piˇ-a le. ชื่อเพลงว่า Ngaˬ eˍ haꞈ pehnˇ ve นะ เราพิมพ์เข้าไปที่ YouTube นะคะ ก็จะมีที่ YouTube นะคะ คนนี้มากครับ นักร้องคนนี้ ถ้า คนที่ร้องเพลงเนี่ย เห็นไหม เจอไหม มีไหม YouTube น่าจะมีอยู่นะคะ เราไปดูนะคะ มีใน YouTube มีอยู่ครับ YouTube ขอ Awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ e aꞈ dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ. Viˉ na hpaw ca, awˬ e aꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ sha jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, bon jaˇ mehˍ. คุณเอกนะคะ จากเสือ เสียงดีมาก ขอสองคน ขอบคุณค่ะ คุณตี๋ ฟังแล้วคิดถึงแม่มากใช่ไหม ใครอยากจะฟังเพลงวันแม่นะคะ เพลงแม่ก็ไปย้อนดูได้นะคะ ที่หน้า Facebook ของเรานะคะ ก็ไลฟ์ที่แล้วนะคะ ก็ได้ไลฟ์ไปแล้วนะคะ ร้องเพลงแต่วันแม่เลย มี 10 กว่าเพลงนะคะ ที่ร้องไปนะคะ ก็ไปย้อนดูได้นะคะ Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ, saˍ laꞈ teˇ ca ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve le, คุณไพรัส โอเคนะคะ คืนนี้ก็ร้องเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะไปแล้วนะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ เพลงแม่ใหม่ค่ะ ก็ไลฟ์ที่แล้วก็ได้ร้องไปแล้วนะคะ ก็ไปย้อนดูได้นะคะ พี่ราตรีนะคะ โอเค คืนนี้ก็นานแล้วเนาะ ขอไปก่อนนะคะ 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 1 ทุ่มแล้ว 3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ, yaꞈ puiˉ aˉ zuhꞈ mehˍ piˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Bye bye, awˬ bon jaˇ mehˍ, g'a nyi la ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.